tibo, Mak. Buyuang tibo di rantau. Mak. Buyuang tibo, Mak. Assalamualaikum. Alah, Mak, Mak. Buyuang tibo, Mak. Ado. Ado. Mak, Buyuang pulang, Mak. Kan itu, Mak. Ba pulang cucu Mak, ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ado nenek, nenek lagi mabuk. Assalamualaikum. Nenek. Alah, Mak, bah. Tunggu siko yo, tunggu siko, Mak caliak, Mak. Mak! Mak! Dah ado nampak Mak dah. Alah, alah, kalau Mak dak rumah dah. Mak leh. Kau ka mano, Piak? Lah. Lah, lah, lah.